Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai no joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no skangther wo khaphang khakchangmo yaphaih ou. Khe ta khe taoh wo ang ro bahcha tongmo zaga khe Yarung Para sam sei. Khe boro wo je chini BNCT, ATTF, akhe NLFT ni ching yo je yaksung sanai rao, je surrender nai rao no taoh wo document verification khe tong ou. Khe boro wo document verification khemo, tma tma document le verification khe phi abo ang sung ye kautma sa ye khnari nai. Khe taoh wo boro wo bodei khe ong thanngmo ni kautma khe bo sei, chung joto sipai tong, chung joto nuhpai tong ou, miya wo je road block khe lai ye thanng ha. Abo ni tate wo bodei khe no basi ye taoh wo boro betha khe ye document verify khe tongmo tate wo ang nrao bai kautma salai ye khnari nai, tma tma document le verify khe phi. Bodei khe ye document verification khe ou. Brao ni bo document verification khe thing yo tongsoing phainai, visit khe phainai rao khe North Tripura ni DM sir tong ou, SP sir tong ou, DFO sir tong ou, akhe SDM sir tong ou, DCM sir tong ou, akhe BDO sir tong ou, akhe tosil rao pho no tongphi ou, akhe bodei khe department juda juda khe ye je Tripura, North Tripura wo mai ye tongnai rao, brao joto suha brouh phai ye bo document verification khe thing yo brao pho no tongsoing phai ou, brao pho no ma nangkhruh phai ou, naisakhaoh ye brao pho no ma tongphai ou. Are ong mi document verification khemo le bo zaga bodei khe se document verification khe ou, bo ni khui le wang ting khe tre le kroi, are bo ye taoh wo chung joto khnalaigra na tma tma le document verification khe phi. Acha, ata nini mung khe? Dhirendra Reang. Dhirendra Reang, nini para khe? Kangrai. Acha, khe taoh wo chung khna ou, boro wo document verification khe mi hing ye, khe boro wo le tma tma document le verify khe phi abo joto chini nai ye tongnai lugo proja rao no sisa short khe jora wo sa ye khna ri di. Khakchang ha, skang khe wo Kaubru media kupa sainai rao no khakchang yaphaih ye, ang kau the tini sa chung ou. Khe document le chung tini yo ma yaphaihmo le Aadhaar card, ang khe ration card, chung surrender khemo ID card rao ma ri ou. Ang khe tini yo bangma jang jang ni phai ye bodei rao no ma yaphaih pai ou. Chung ba, asuh document le. Acha, khe taoh wo nrao khnai thanng ha, taoh wo ro verify khemo document je nangmo ma verify khemo bo ching yo ma rimo khe ration card ma ri ou, Aadhaar card ma ri ou, akhe je brao lai thanngnai yo bsa bosi wo, brao yaksung saphi, abo yaksung samo ni ID card ma ri ou hing ye sa ye khnari ou. Are ba panda wo nrao nai tong di, ang tre kautma joto suh ang update khe sa ye nrao joto no khnari nai.